Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya-eu yaq-anr keuvni, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr nae yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq ya-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir-awr saqnaq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Iqnan nymrcif khawf muiqdui dui aryamq Miqyaer biflaf-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr khawf paerya dzawgeuf laer aqyuif nyir deuq naeq-awr paerya mawr dzoer laer laqkhaq caer mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoertaef maqngeur-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu, narhaq geuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya laer heugar jawr nae noeqkeuv noeqmawr lafkhoer aerkeuv ma. Khoertaef maqngeur-a, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw nae tiqpaw dzer dzaq-anr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv aqcawq-anr shaernaeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-euq nuisar of laqkhaq caer-eu tsovngaer ghae jeq-awr, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq, mrkar sarkar-eu jeq navluf khoertav guiqlanq baw-awr nae, yawdaef daefnya uqtaf Miqyaer-euq sanqlanq saerdov lar-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf laer guiqlanq sharcaw ma. Khoertaef maqngeur-a siq. Aqduimaf-euq aqyuif nyir gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov khawf jawrluf taef laer jan ma. Dzer-eu deuq yawqghaq navluf jawrshar dovluf nga laer jawrshar maqdov-eu tsawrhaq-ir jawrluf taef laer jan ma. Khoerdeuq-anr khawfni yawkawr ma-aer Miqyaer bosav-eu lafkhoer taqler beuler taef-a. Yawkawr ma-aer taqler beular taef-a. Yawkawr ma-aer jawrshar dovlar taef-a laer jan lafkhoer guiqlanq sharcaw ma. Tormar-iq nymrcif aqduimaf aryamq nya lafkhoer aryamq maqbi smq paq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof paw dzawgeuf kar-eu. Nymrcif dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, guiqlanq huiq khof nya-eu daefzir laer dzawgeuf ma lawr. Guiqlanq huiq khof nya-eu daefzir laer aqduimaf dzawgeuf ma. Maqkuv yawhuiq 17 yawzaq 11-anr nae maeqhu paw gui ghae ngaejawr-aq, aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar-aq, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ngae, Saqmaqlir mirkhanq hawr-eu Gaqliqlaer mirkhanq mirkaq-anr le pav luf-eu mae. Aqyawf pu tiq pu-anr urler luf ngae, coeqdoi 10 ghaq uicuiv garmanr kaq gar jawr-awr, Yeqsur-anr ha-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf-anr ghawqshaq gaqlaf-awq laer yawkhav-aer aer-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr yamawr ngae, nawmaf-euq ghawrmawr pirma deuq-anr byaqhaw-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf irluf ngae, muiqlar shawrlar-euq mae. Aqyawfmaf-euq lafkhoer tiq ghaq aqyawf muiqlar shawrlar-euq gar yasiq ngae, ghoflar-awr Miqyaer-anr jaceuq duidui-eu mae. Yeqsur-euq aqkuir dawqpae mirtsaq-anr awvbyav taq-awr, Yeqsur-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq-aq, Saqmaqliv tsawrhaq mae. Yagaq ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae, yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Jarlif-euq tsanr aqduimaf Kalizaq deuq, saqlaq deuq yawqjawr navluf maeq mae arlawr. Jeuryaq arnan ya lafkhoer ngar jir ngaeq yaf-euq ma. Aerkhawf ni uqdzan heujeq-aer maqanr dawq-anr nae aernar, shurdanr haw maqngeur-a arlawr. Yawbae Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awq laer aer-eu uqdzan aqduimaf dzawgeuf ngae, garkawv heutawv anrlar-euq mae arlawr. Aerkhawf nymrcif nga dawq laer ngeur nar-aq, garkawv heukawv-anr tafler-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr guiqlanq huiq khof nya-eu daefzir laer aqduimaf dzawgeuf ma arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ngae, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu Gaqliqlaer mirkhanq-anr, mirkaq-anr nae irpav-euq mae laer boftaq-euq mae. Khoerngae, garmanr kaq gar nae coeqdoi 10 ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yamawr ngae, Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer tanqshar-eu mae laer aer-eu mae. Khoerlof-aer tanqshar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr jov-aer naeq nga laer ngeur nar, nawmaf-euq ghawrmawr pirma-anr byaqhaw-aer-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerlof-aer aernaeq ngae, aqyawfmaf pirma-anr byaqhaw-aer laer ir-awr nae garma garpaer coeqdoi taqler-euq gar aqyawfmaf yasiq-euq mae. Yawqha-euq coeqdoi taqler-euq, yawqha-euq aqkuir aqlaf-anr narluf-eu coeqdoi, aqgar gar narluf maqsiq coeqdoi tiq ghaq tiqgar nar-eu mae. Coeqdoi nar-eu taqler-euq gar yamawr ngae, tiq ghaq nga taq laer ngeur nar, pirma-anr byaqhaw ler-eu gharduq maqle caf ni, dzer-eu deuq nawr-aq pirma-anr byaqhaw ler-euq dur, khoerpaw jaqdeuq maqbof-anr taq nga. Aerkhawf, tiq ghaq nga taq laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur jawr paw caevkhof ghae laf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae laer aer-eu mae lawq. Sanqpaq Yeqsur-anr bae guiqlanq huiq khof-eu mae lawq. Guiqlanq huiqmya Sanqpaq Yeqsur laer, Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir dawqpae awv byav-awr nae laer boftaq mae lawq. Aqduimaf-awr kar-eu, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae mirtsaq-anr awv byav taq-awr, Yeqsur-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq Saqmaqliv tsawrhaq mae. Saqmaqliv laer jeq ghae aer nga laer ngeur nar, arhuba Sanqpaq Sawrlaqmoq shirdzeur-awr, Sanqpaq Sawrlaqmoq aqli Yawrbanq davlar nar, Irsaqleqlav hawr-eu Yurdav tsawrhaq laer mirkhanq pav-ir-euq mae. Mirkhanq pav-ir-awr nae, khoerpaw pyawq-anr-euq sanqpaq nga taq ngeur nar, Yeqyawrbanq laer kur-awr, Yurdav mirkhanq paw-euq sanqpaq nar, Yawrbanq laer kur-eu mae. Yeqyawrbanq laer kur-eu arjeuq arca, Irsaqleqlav tsawrjeuq khoerdeuq nae, khoerdeuq-anr nae oeka ghae-euq tsawrhaq deuq, arnan Saqmaqliv tsawrhaq pyeuf-ir mae. Tiqdeuq tiqdeuq muir-awr nae, marmar-aer nar dawqtawv Irsaqleqlav tsawrhaq mae. Aerkhawf aqyawfmaf nar, Saqmaqliv tsawrhaq-anr Yurdav tsawrhaq nar-aq, Saqmaqliv tsawrhaq-anr aqcawq tsawrjeuq tsawrca laer sawr-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Saqmaqliv tsawrhaq dawqma ngae cawq hmq-eu artiv keuvni irkeuv-euq mae. Aerkhawf, iqnan aryamq heu nya lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hale-euq coeqdoi tser ghaq-anr nae tiq ghaq Saqmaqliv tsawrhaq par ngeur-eu mae. Dzer-eu ghoeq ghaq nar paqjeq tsawrjeuq laer maqaer taq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar ghofle-awr aqkuir dawqpae awv byav taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer, guiqlanq huiqmya, Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqmya laer aerkhof luf-eu khoerghaq Saqmaqliv tsawrjeuq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, garkawv kawv-anr sharnoeq-awq siq aqduimaf. Garkawv kawv-anr tafler-awr heu navmaqtser ghovshaw paq-aer nymq-mr garkawv tiqkawv janaeq le siq. Aqyuif nyir deuq, yawmuiq paq narhaq nar, yawqha gharduq jir guiqlanq baw taef-a laer jan ma. Yawqha gharduq guiqlanq baw lof-aer tiqtiv aqcawq-anr jir shaernaeq taef-a laer jan ma. Tsawrhaq tiqdeuq-aq nar guiqlanq za nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq nya. Tsawrhaq tiqdeuq nar guiqlanq za nar, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof maqsiq nya. Tiqdeuq-aq nar guiqlanq za nar za-euq lof-aer, or, Miqyaer guiqlanq baqdanae ngar guiqlanq za-euq beu, Miqyaer guiqlanq baqdanae ngar jawrshar dovlar-euq beu, Miqyaer guiqlanq baqdanae ngar taqler-euq beu, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ngar guiqlanq zaluf-eu beu laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof nya-eu daefzir pyeuf mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar, tiqdeuq-aq nar nar guiqlanq za ngaejawr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngae-euq mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar, guiqlanq maqza-euq siq khoer-aq, ngar khoer ya-eu lawnmr-aq Miqyaer-anr khoer jaceuq ma, khoer ya-eu lawnmr-aq Miqyaer-anr khoer damq ma, khoer ya-eu lawnmr-aq ngar Miqyaer-anr-euq gar khoerlof mr ma laer noeq mae arlawq. Haer guiqlanq ya shaw nya-a, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof ghawq maqsiq nya, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer aerkhof ghawq maqsiq nya arlawq. Guiqlanq sarler-eu jir maqsiq nya-a tiq-anr par keuvle mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar guiqlanq ya ngaejawr-aq, teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, garkawv tiqkawv janaeq nya. Arhuba Eqdiryav mirkhanq-anr, Eqdiryav mirkhanq laer aernar-aq, yawqghaq nav-euq jawr-eu siqnya taef-a arlawq. Mirtsaq tiqsiq lanr nae kaqbaq-anr nae, Eqdiryav tsawrjeuq-anr nar Eqdiryav laer aer nga lawr arlawq. Eqdiryav laer kur mae lawr arlawq. Eqdiryav mirkhanq-anr bae irshaq yawshaq-eu Kalizaq tiq ghaq jawr-a jeq. Irshaq yawshaq-eu Kalizaq khoerghaq nga taq-euq laer ngeur nar, or, Miqyaer nae yawmuiq jawrshar dov-eu guiqlanq biflaf-euq mirnae, yamr jaq yakhawf dawr-eu nya laer yawqnan navluf dawqcar car car Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer, Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer car-eu dawqcar car car-aer, ircuf baf-anr baf-anr-aer can mae jeq arlawq. Ircuf baf-anr baf-anr can mae jeq. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq, Irsaqyaq ircuf baf-anr-eu garma khoerkanr smq tiv tsov taq-anr nae, smrmuiq smrbaw tiq ghaq nuima maqsar jawr mae jeq arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, pyur jav nga laer nuima sar-eu maqnga de nyir deuq. Yawshaq yaq khawf Yeqsur Kali-anr za-euq tsawrhaq nuima shar-eu mae arlawq. Aqmeq. Yawshaq yaq khawf Yeqsur Kali-anr zataq-euq tsawrhaq nuima shar-eu mae. Yawshaq yaq khawf Yeqsur Kali zataq-euq tsawrhaq nuikhanr shir-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr maqza-euq baqdanae, nyiq tiv smq tiv tsovtaq-awr nae, kuirganq ganq-anr nae nuirluf-eu bawleq tiq ghaq, pyur jav-eu aqda tiq ghaq, yawqnan navluf sharnoeq mae jeq arlawq. Ngar pyur navnav-aer povjav taq-euq, nuima mqsar nya laer, aqjeq-eu noeqshaq jeq taef-aer jav ngeur mya laer, aqjeq khanqlanr-eu jeq taef-aer jav ngeur mya laer, aqjeq guv-eu jeq taef-aer jav ngeur mya laer aqyawf-anr yawf aer mae jeq. Yawqnan navluf teugar ngaq-euq nymr maeqshi nae-euq ircuf baf-anr baf-anr can teughaq teunav nav-aer shaq-eu Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer dawqcar car car aqjox can nya ngeur nga laer aer-eu mae jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq tiqnan nga tawq laer ngeur nar, aqyawf-anr laer noeq ler-aq jeq. Irsaqyaq teughaq dawqcar car car, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar car car, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer aer-eu dawqcar teu car car can nar, ngaq nuima sarlar nya laer aer-a jeq. Bawleq-eu ghaq pyur jav-eu khoerghaq, aqyawf-anr pyur bif-awr nae yawqnan navluf, ircuf baf-anr baf-anr yawqnan navluf ngaq nymr maeqshi dawqcar car car bi can caev maqngeur nar maqlar luf nya laer aer mae jeq arlawq. Bawleq khoerghaq khoerngae povjawr-aq, yawqnan yawq oedov gar tiqpov taef-aer ircuf baf-anr-eu bawleq khoerghaq, ircuf baf-anr-eu yawshaq zaq khoerghaq, bawleq khoerghaq kanr yawkeuv ngae, bawleq nae taev naq-awr nae aqyawf-anr pyur ghawqmya bif ghae mae jeq. Nawr car nar ngaq-anr nuima sarlar nya laer, nishawq ghae, sarpaeq ghae, paeqkuq ghae, paeqtawv yawqnan navluf ngaq-euq nymr-anr dawqcar car car can caev naeqlaf laer, ngaq-anr pyur jav ghawq nuima maqsar nya laer. Teumirnae nawr yawshaq khawfni, or, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer-eu dawqcar teu car car ircuf baf-anr baf-anr can teu ngaq-anr nuima sarlar nya laer aer-a jeq. Khoerngae povjawr-aq pyur bif ghae mae jeq arlawq. Bawleq khoerghaq pyur baf naeq ghae mae jeq. Yawshaq yaq khoerghaq-anr pyur baf naeq ghae nya-a. Kalizaq yawshaq khoerghaq ircuf baf-anr-eu naq-awr nae dawqcar car car maqoe pyeuf-aer jeq. Aqyuif nyir deuq-or, garkawv kawv sharnoeq-awr sher aqduimaf. Aqdui-euq daefzir lafkhoer heulof ghae-eu daefzir le lor. Guiqlanq za nar Miqyaer-anr maqjaceuq nya-eu, guiqlanq za nar Miqyaer-anr guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer maqaer khof nya-eu, guiqlanq za nar Miqyaer-anr maqbif maqdamq khof nya-eu daefzir pyeufluf te lor. Guiqlanq maqza siq-aer guiqlanq za nar khoer ma, guiqlanq za nar khoer ma laer yawshaq-anr ghae nga, or, Miqyaer-anr jaceuq ma, Miqyaer-anr jaceuq ma, haleluya laer car car jaceuq-eu khoer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae guiqlanq tsaqler-awr nae pyur javlar nya-a. Uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharler jir maqsiq nya-a pyeuf-ir. Miqyaer-euq gharduq bifnaeq damqnaeq khawf maqsiq nya-a pyeuf-ir. Miqyaer garmr zaqdeuq-anr bifnaeq damqnaeq khawf maqsiq nya-a pyeuf-ir. Tserbymr tiqbymr nuima maqmr nya-a pyeuf-ir. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae mirtsaq khoertav. Aqyuif nyir deuq-or, guiqlanq za-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Guiqlanq za-euq tsawrhaq 10 ghaq jawr-eu mae. Guiqlanq huiq khof nya-eu tiq ghaq taef mae. Gaq-euq nyir deuq-or, guiqlanq za-euq 10 ghaq-anr guiqlanq huiq khof nya-eu khoerghaq lafkhoer nawr keuq mir-a lor, ngar keuq mir-a lor. Maqngeur nar guiqlanq maqhuiq khof nya-eu ghoeq ghaq lafkhoer keuqluf te lor laer aqduimaf yawqha daefzir-anr yawqha sharnoeq-awr nae tserpav birpav-awr nae yawdaef daef kar-euq. Tormar-iq, guiqlanq huiq khof nya-eu daefzir laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, nymrcif Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu heugar naq kar-euq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae-eu guiqlanq janr deuq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Aqmeq.